Toomas, sina oled, asume kohe asja kallale, sa oled loonud Eestis midagi täiesti hämmastavat. Kui mina sellest kuulsin, siis ma mõtlesin, et kus ma elanud olen. Aga me kõik seda teame. Selline tore algatus nagu Teeme ära. Olete kõik kuulnud, on ju? Äge! Toomasel oli võlu ja ma loodan ka natuke valu, natuke väljakutsed selle algatamisel. Tahad sa jagada noortele, kuidas see kõik algus sai, sest mina tegelikult ei tea. Ja, hea meelega. See on pikk lugu, teeme lühidalt. Kõigepealt ma küsin mõned küsimused teie käest. No ma sain aru, et Teeme ärast. Te teate, kes on käinud koristamas? Yes! No väga hea. Super, mulle meeldib noored. Muidugi siia juurde peab kohe küsima, aga kes prügistas? Huvitav. Mina olen ka vahest kunagi. Ja teine küsimus, et kes on sündinud aastal 2007? Lahe. Aga kes on sündinud aastal 2007 augustis? Väga hea. Nüüd ma räägingi loo. Et augustis 2007, augusti lõpupoole juhtus, oli üks kokkusaamine. Ma pean siia natukene eellugu rääkima. Et ma olin kevadel valitud Riigikokku, nii juhtus lihtsalt. Ja siis ma mõtlesin, et mida selle 4 aastaga nagu mõnes mõttes pihta hakata, millele keskenduda. Ja kuna mulle on hästi südamelähedane Lapimaa, Saamimaa, täpsemalt peaks ütlema, ma olen seal palju käinud ja just nendel aastatel, et mind kuidagi lummas see Lapimaa loodus, puhtus, selline see väga sügav kogemus minu jaoks. Ja ma mõtlesin seda, et mis oleks, kui et Eestimaa võiks ka nii puhtaks saada kui Lapimaa, et äkki see oleks kuidagi hea. Ja siis ma olin selle mõttega, see ei olnud nagu nii igapäevane mõte, aga ta oli olemas, et mõtlesin, et äkki sellele keskenduda. Ja siis juhtus selline asi, et mu sõber Rainer Nõlvak helistas mulle augusti lõpupoole ja oli väga erutunud, ärritunud, et keegi oli prügistanud tema suvekodu piirkonda ja oli tõesti väga ärritunud, et midagi peab tegema. Ja siis mõtlesin, et kuule, et saame kokku, et mul on üks mõte. Ja siis saimegi kokku ja siis see oli 29. august pärastlõuna Sakala tänaval ühes kohvikus ja siis seal oli 6 inimest kokku ja ühesõnaga rääkisime igasugu asjadest, aga siis ka asjast, et ma ütlesin, et selline mõte, et võtaks niimoodi ette, et sellise 5-aastase plaani, et hakkame nagu otsast pihta, et hakkame kuidagi kaasama inimesi, hakkame Eestimaad prügist puhtaks koristama, kuna see käis tõesti nagu väga närvidele. 5 aasta jooksul, et äkki 5 aasta jooksul jõuab, see on nagu selline superkiire plaan, et 5 aasta jooksul jõuame nagu puhtaks. Ja Rainer kuulas seda ja jäi nagu mõttesse ja ütles, et ei, me teeme selle 1 päevaga. Ja siis kõik ülejäänud jäid täiesti vait. Ja põhimõtteliselt võib öelda, et see hetk oli see, kus Teeme ära sündis. Ja edasine on selles mõttes tõesti, võib öelda, et ajalugu, et see puudutas mingit õiget kohta, sellepärast, et sündis Teeme ära, me tahtsime Eestimaad puhtaks koristada. 3. mail 2008 tuli siis umbes 50 000 inimest välja seda tegema ja siis sellest said inspiratsiooni paljud inimesed, kes välismaalt ka ja siis hakkas levima ja tänaseks on siis nendes Let's Do It aktsioonides osalenud siis, ma ei tea, ütleme 10 miljonit inimesi, nii et selles mõttes ma kohe see ei ole nagu minu teema, aga ma olen selles osa, et see on hetkel üks maailma nagu suurimaid kodaniku liikumisi üldse, kes ka midagi nagu teeb. Ja ma töötan osaliselt ka õpetajana, nüüd küsime, et mida sellest võiks õppida. Et õppida võiks seda, et ma mõtlen ka endale, ka praegu, täna siin, et mida Tuuli rääkis, mida teised rääkisid, jaga oma unistusi. Et siis need hakkavad täituma. Et mina rääkisin sellest, et koristaks 5 aasta jooksul nii.
ja lihtsalt oli õige hetk, et Rainer, kes on nagu selline mootor, selline triatlonist, on ju, ütles, et ei, me teeme selle 1 päevaga, on ju. Ja siis hakkasid ka asjad juhtuma, on ju. Wow. Super ju, siuke eestvedaja, siuke liider kohale tooja, aitäh sulle. Aitäh. Aga ma plaksutan ka teile, kes on kõik osalenud. Väga. Nii. Kas me teeme ühe harjutuse ka noortele, et kuidas siis kohale tuua? Just, et teema täna on siis kohalolemine, kohalolu. Teeme ühe sellise väga lihtsa asja, ma juhendan. Et väga hea, kuulsin, olgu, julge poiss. Et mõtle praegu, mõtle sellisele asjale, et sellisele hetkele, sellisele olukorrale, et kus sa oled midagi teinud ja et see tõesti nagu sujub täiega, sa oled selles voos, flows nii-öelda, sa unustad aja, sul tuleb see hästi välja, keegi teine ütleb ka, et kuule, et täitsa äge, mismoodi sa midagi teed, on ju. Et mõtle praegu sellele, tuleta meelde üks selline asi, selline hetk oma elus. Korraks mõtle. Nüüd on enamusel meelde tulnud ja nüüd on väga selline dramaatiline koht, et leia endale hetkeks vestluspartner, kes ei leia, moodustage kolmikud, nii et mitte keegi ei jää üksinda. Peate koos, ma saan aru, väga hea. Nii, väga hea. Olete öelnud teineteisele tere. Nii, järgmine ülesanne. See on peaaegu nagu klassis juba, väga hea. Et tehke selgeks, kellel on lühemad juuksed. Sorry, sa jääd jälle kogu aeg nagu, sa võidad nagu lihtsalt nagu. Nii, olete selgeks teinud, jah? Ja nüüd see, kellel on lühemad juuksed, see 1 minuti jooksul, ma vaikselt, ise loen niimoodi, 1, 2, 3, 4, vaikselt, 1 minuti jooksul räägib sellele, kellel on pikemad juuksed, sellest hetkest, sellest tegevusest, mis sind on nagu tõeliselt endaga kaasa võtnud, mis sul väga hästi välja tuleb. Nii, läks. No nii, ma kuulen teid. Toomas tarkamine. Nii, tõmba vaikselt kokku ja või lõpeta oma lause ilusti ära, on ju, jah. Nii, täna teist, et ta kuulas, ma unustasin seda mainimata, et üks räägib, teine kuulab, on ju. Ja nüüd vahetus.
nii, tõmba jälle kokku oma jutt ja täna inimest, kes sind kuulas, tänage üksteist. Ja nüüd võite oma tähelepanu jälle siia kanti tuua, et nüüd viimane küsimus praegu, et kui sa rääkisid teisele sellest, mis sul tõesti hästi välja tuleb, et kas sa olid kohal, tõsta käsi, kui sa olid. No vähemalt mõned olid. No väga hea, aga lähme siis edasi. Elav näide, aitäh. Teeme Toomasele selle mõnusa harituse eest tänu ka veel. Et täpselt selliste vahetute kogemuste läbi me õpime kõige rohkem iseennast tundma ja saame tegelikult tuttavaks ka teiste inimestega, nii et alati hea mõte jagada. Ma sain siin väga häid näpunäiteid, kuidas muru niita, kus on nagu mõnus süke tegevus, sõidad ringi, päike paistab, minna, kes laseb vibu ja ülilahe, et väga tuleb kohale. Mina ise mängisin, nagu enne rääkisin, mussi, et see on nagu, sa oled nii kohal ja sees. Aga mis sul endal sellised tegevused on, mida sind toob nii kohale, et sa kaotad ajataju ja oled selles ühes hetkes ainult? Headel juhtudel see ongi selline, mis mulle väga meeldib, et ütleme tööinimestega või ütleme ühes, see on selline termin ka nagu ruumi loomine, et see siis jah, et kas ma ise räägin midagi, ma kuulan kedagi, et toimub mingi tegevus, kus on tunne, et kõik on nagu 110% keskendunud. No ja siis ei olegi nagu mingisugust võimalust mitte kohal olla. No siis on muidugi igasugused segajad, on ju. Keegi kuskilt tuleb, lendab sisse oma küsimuse, mõtte, asjaga, et kuidas siis... No vot, see ongi nagu see kunst nüüd, elukestvas õppes ma ka harjutan seda pidevalt, et kuidas nagu luua siis sellist energiat või sellist atmosfääri, et keegi ei tahaks nagu sebida, keegi, mulle meeldib ka näiteks telefonis olla või tegeleda nagu tihti kõrvaliste asjadega, aga mõnikord mitte, ja see sõltub põhimõtteliselt nendest inimestest, kes midagi teevad, et kui kohal nemad on, et see on nagu pidev selline väljakutse. Kui nüüd kogukondade juurde tulla, siis sina oled olnud väga paljudes kogukondades ise liige, algatanud, näinud, õpetad, räägid kogukondadest. Mis on kogukonna võlu, kui silmas pidades meie nagu unistamist, kohalolu ja neid teemasid, et mis on selle kogukonna võlu, miks see peaks olema noorte jaoks üldse teema nagu? No jah, kogukond on selline sõna eesti keeles, et see on selline võlusõna, et see tähendab väga paljusid asju. Aga ma vastan lihtsalt siis, et kogukonna võlu on selles, et kujutage ette olukorda tõesti, et te olete koos näiteks oma sõpradega mingis mõnusas kohas, ruumis või väljas, ükskõik kus, ja teil on hea koos olla ja te kuulate üksteist, lõbutsete, teete mida iganes, aga et te tunnete mingi hetk, et need inimesed siin on ma ei tea, minu jaoks olemas, et minu sõbrad, ma saan neile toetada, ma saan neile kindel olla, ma saan nendega jagada. Et nagu Tuuli just ütles, et inimene on sotsiaalne loom, et see võib-olla ongi see, et see võib-olla number 1 ikkagi, ma ütleks jah, et see tunne, et sul on inimesed, kellega, ma ei tea, luurele minna, kellele jagada mingisuguseid mõtteid, kellega jagada unistusi. Ega ma ka ei käi ringi ja ei räägi kõiki oma unistusi kogu aeg, et on vaja inimesi minu ümber, keda ma usaldan. Ehk siis usaldus on see baas, fundament kogu selle asja juures. Usaldus on baas, jah. Aga kuidas üldse võimalik kogukond tekitada? Mõni noorsid mõtlevad, teeks oma kogukonna, teeks oma küla näiteks. Mul on nii äge küla, kõik lähevad sealt minema, et see on mul palju ruumi ja maad. Kellel on kodu ümber palju maad? Väga hea, saatke mulle need teated, ma tulen vaatan üle. Et kuidas siis ikkagi alustada seda kogukonna loomist, oma küla loomist, oma unistuste küla? Kes mõtleks unistuste külast?
mina olen küll mõelnud siin vaimusilmas, elad oma parimate sõbradega läheduses, okei, nad ei ole sul nagu naabrid, naabrid, see võiks ikka olla, aga nad ei ole sul kuskil külje all, et olete ju ikka näinud neid saateid, kui inimesed lähevad ühte majja, igaühel on oma tuba, aga siis käib mingi ilge prasnik, keegi teeb ühte, keegi teeb teist ja mingi kogu möll käib ja siis rahulikult oma aega ruumi ei ole, Aga kui sul on igalühel oma maja, oma aed, külluslikud ruumi ja maad, miks mitte? No ma ütlen selle kohta kõigepealt, et elu tundub, see on nüüd väga selline sügav siis tõetera, et elu on seiklus. Ega me ei tea, mis sünnib. Igasugused mõtted võivad olla ja unistused, mis tegelikult saab, see selgub nii-öelda hüpe tundmatusse, et muidu ongi igav. Aga et mida ma olen näinud, et ma olen käinud siis oma huvi pärast päris paljudes siis Euroopa ütleme siis sellistes ökokogukondades, ökokülades või öko on siin ka natukene eksitav, aga mingid kogukonnad on tekkinud, mis ajavad nagu väga-väga oma asja ja heas mõttes. Ja mõned on juba 40-50 aastat vanad. Ja selliseid kogukondi, selliseid külasid, neid algatusi on kümneid või sadu tuhandeid ja nendest täiesti statistiliselt ütleme nagu 1/10 umbes saab kuidagi reaalsuseks. Aga kõigepealt ikkagi tuleb unistada, tuleb rääkida, et teeme küla, muidu ei ole seda 10-tki, kust see üks tuleb. Aga mida ma olen nagu näinud, on see, et siis püsima jäävad sellised kohad, kus on hästi selline tugev mingisugune kese, mingi keskne visioon. Ja need võivad olla nagu väga erinevad, et osad on sellise vaimse impulsiga, et Šotimaal on näiteks üks koht Findhorn, see on juba siis 60 aastat vana, mis algas nagu täiesti kummaliselt, mul ei ole kahjuks aega seda rääkida, täiesti tühjale kohale, mingisugusele enam-vähem prügimäele tekkis selline suur küla, kogukond, keskus, elab üle 500 inimese ja seal toimuvad nagu globaalsed konverentsid ja põhimõtteliselt ta töötabki sellise konverentsikeskusena. Või siis näiteks, et inimesed tahavad tõesti uurida, et kuidas on elada nagu võimalikult looduslähedaselt ja nad just nagu uurivadki seda seal ja kui see on nende kirg, siis nad tahavadki seda koos seal teha. Ja on ka näiteks selliseid kohti, kus uuritakse, need on väga huvitavad, et kuidas uuritakse seda, et kuidas me suudame üldse koos püsida, kuidas me suudame koos toimida, kuidas me suudame hakkama saada suhetega, mis teatavasti alguses on kõik väga tore, kolime kokku, on nii-öelda mesinädalad, aga siis läheb huvitavaks. Et kuidas nagu üle saada, siis igas klassis toimub see tegelikult, et kuidas üle saada nendest tormidest, nendest keerulistest kohtadest ja need inimesed ongi seda uurinud nagu aastakümneid ja minu arust jõudnud täiesti mingite nagu töötavate praktikateni ja mõteteni. Et lühidalt kokkuvõttes, et see kese, see visioon, et see peab nagu kandma, aga seda ei tea enne, kui sa ei ole proovinud, nii et keeruline. Ja selles vaates räägime unistamisest. Mis on sinu jaoks sellised unistused, kuhu sa liigud, kuhu sa siis praegu teadlikult juba astud samme? Hetkel jah, okei, ma jagan oma unistust, ma küll, see on väga personaalne küll, et kui olen küll juba samme astunud ja tegutsen, et ühesõnaga nagu siin Alar rääkis, temal on juba 2 raamatut kirjutatud, mina kirjutan esimest, nii et kevadel peaks valmis saama. Äge, ootame, mis raamatu teema on? Raamatu ei, see on toetusvägi, võta vastu, toetusvägi. Ma võtan jah. Ei selles mõttes, et nagu eestlased ütlevad, et loeme ikkagi tibusid, ma ei tea, hiljem, et kui asjad valmis on, aga ühesõnaga, et pealkiri on praegu lood, mis loovad ja et see ongi siis lugudest, loomisest, loomingust ja põhimõtteliselt jah, ütleme loodusest, põlisrahvastest, nendest samadest ökoküladest, isiklikust nagu teekonnast läbi nende ja ka haridusest, õpetamisest,
tunnetusest. Noh, ütleme nii, et selliste elulooliste impulssidega selline jutukogumik. Väga inspireeriv, juba tahaks lugeda. Noh, ma ka. Käsikirja vist ei saa, vaata. Ma ootan hea meelega raamatu lõppversiooni. Mul on väga hea kunstnik, mulle väga meeldib koostöö temaga. Super. Vahepeal teeme Okeikole ka, kes meie taha on loodust toonud. Teeme talle suure aplausiga siin üles, et seda maagiat visuaalina ta loob. Ja nüüd tuleb siis viimane küsimus meie toredalt osalejat. Kohe saame selle siis ekraanile ka. Jah, aitäh, Germo, suurepärase küsimuse eest. Oota, kas sa oled ka siin saalis või? Ei ole. On küll. Et Germo esitas koguni 2 küsimust, väga tubli. Et selles mõttes see küsimus, miks sa teed seda, mida sa teed, mulle väga meeldivad tegelikult nagu selliselt sõnastatud küsimus, et näiteks ma võin, ärge vastake kohe, aga ma võin teie käest küsida, et miks sa siin oled? Miks sa siin oled? Mõtle selle peale. Aga okei, et mida sa teed, miks sa teed seda, mida sa teed? Et ma olen proovinud oma elus, mis on kestnud mõningaid aastakümneid, teha erinevaid asju. Ja osad asjad, mis alguses väga tõmbavad ja tekivad tohutud ka visioonid ja unistused ja mis iganes, noh, ütleme nii, et näiteks paari aasta pärast selgub, et noh, ei olnud see. Näiteks ma proovisin ühte maailma päästvat startupi teha umbes 10 aastat tagasi. Et selles mõttes elu on ise nagu heas mõttes sundinud mind tegema neid asju. Ja see ongi see sama, see sisetunne, et kui nüüd proovida selle küsimuse lühidalt vastata, et kui ma teen neid asju, mis ma teen, ehk siis näiteks töötan inimestega, õpetan, loon ruumi, et siis ma tunnen, et tänane päev läks korda, et ma tegin seda, milleks ma olen nagu kutsutud tegema. Ja siis ongi kõik, et siis ma tean seda ja aga mõnikord tekivad ikkagi. Ja peab natuke seiklema ka, et ega siis saad teada, mis minu teema on. Super. Aitäh Toomasele selle mõnusa arutelu eest ja aitäh selle harjutuse eest.